Na naszym stoisku w Pradze jestem razem z Andrzejem, przedstawicielem naszego dystrybutora. No, ja mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z tych targów, natomiast no, czy Ty jako tutaj gospodarz jesteś zadowolony? No, můžu říct, že produkty Thermatechu na pražském veletrhu For Arch jsou vnímány za ty první 2 dny velmi pozitivně. Zákazníci, klienti, návštěvníci jsou velmi nadšení a něco takového opravdu tady na trhu chybělo. A jest coś, co szczególnie podoba się klientom w Czechach tutaj, na co zwracają uwagę? Určitě. Už z příchodu, už když se blíží, tak v první řadě zaujme design, protože ten je velmi podařený, ten se opravdu vydařil. A potom, když přijdou blíže a začnou si s námi povídat a zjistí, jakou technologii používáme, technologii R290, tu vlastně nejvíce ekologickou technologii vlastně celkově na trhu a v podstatě všechny ty vychytávky, které tepelné čerpadla a další produkty Thermatech mají, tak jsou z toho nadšení. W Polsce bardzo często klienci doceniają to, że mamy szafy hydrauliczne, że mamy urządzenia, które są już na stojakach, że się szybko montuje. Czy tu instalatorzy również mają takie odczucia? Ano, ano, máme úplně stejné reakce, tak jako vy v Polsku. Když jim ukážu, jak ta skříň vlastně vypadá, tu skříň otvíráme co 5-10 minut nějakému instalatérovi nebo nějaké firmě, kterou by to zajímalo, i klientům, kteří rekonstruují svůj dům nebo staví nový dům, tak všichni jsou z toho nadšení, design úžasný a samozřejmě práce usnadněná. No my w zasadzie nawet nie jesteśmy w połowie targów, bo mija drugi dzień, zostało jeszcze 3. No jakbyś to podsumował, to jest dobrze? Za mě absolutně pozitivní, samé pozitivní reakce. První 2 dny se velmi vydařily a já pevně doufám v to, že ty další 3 dny budou minimálně stejně produktivní, ne-li lepší. Tak czy inaczej, to dopiero pierwsze nasze wspólne targi, jeszcze wiele przed nami, zresztą nie tylko w Czechach, chociaż jest nam tutaj bardzo dobrze, bo Praga jest piękna, ale będziemy pokazywali się również w innych miastach europejskich, bo dystrybucja jest już przygotowywana w innych krajach. Także zapraszam do naszych relacji i obserwowania. A jeżeli ktoś chce współpracować na terenie Czech, na stronie internetowej znajdziecie namiary na naszego dystrybutora, no i Andrzej pewnie będzie Waszym opiekunem, także zapraszam.